Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwakũlya vethĩwe na nzĩa mbaĩlu ya kũmanya na kũvikĩĩa ene nthĩ ala mateyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kauntinĩ ĩsu. Aineena ũmbanonĩ ũmwe wa ene ianda na ũla ũmbanĩtw'e nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, na ũla watwaĩĩw'e kĩmanyĩsyonĩ kya Wote Technical Training Institute, Mutula nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwololesya kũthamĩĩw'a ũkũni wa kula ĩsesonĩ yĩla yĩtwaĩĩw'e ya kũkũna kula nĩ kana kũvikĩĩa Akenya aingĩ. Mũlei Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior eneena nĩwenda mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ kwĩsĩla makivu kũsukumĩa ene nthĩ kwosa ivandĩ ila ikwamĩte maovisinĩ nĩ kana ene nthĩ asu kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Ũtee wake enda nzama ya IEBC kũĩkĩĩthya nĩyeethĩwa na ũwasi ũandĩkĩthyanĩ na ũkũnanĩ wa kula sya mwaka twathi. Usajili wa kura, upigaji wa kura na kura zenyewe ni jambo muhimu katika demokrasia yetu, na mimi nasisitiza kwamba mpango huu lazima ufanywe vizuri ili watu waanze kupata kitu tunakiita confidence na kura zetu, na ni kitu ambacho mimi kama gavana na kama nilikuwa katika Senate, nimesema kwamba sijaridhishwa kwamba kutoka mwaka wa 2022 hatujafanya mambo mawili ambayo yalikuwa lazima yafanyike kisheria. La kwanza ni audit of the register, la pili ni audit of the system. Katika kura ambazo zilifanywa Makueni peke yake, Kibwezi West constituency, mashini zote hazikuwa na, mashini karibu asilimia 60 hazikuwa nafanya kazi. Na ilikuwa ni muhimu, ingekuwa muhimu tufanye audit of hiyo system ili Wakenya wapate confidence. Mutula Junior ũngĩ ayenda nzama ĩĩ kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũpresident nĩmatangasawa tenange kũliko ũndũ methĩĩtwe maitangaswa. Kama nchi ambayo inajivunia na mambo ya udijitali, ni jambo la kusikitisha kwamba tunaweza kungoja siku kama 8 ama 10 kupata matangazo ya mshindi wa urais. Siku zinazokuja, kwa sababu sisi tunasema katika eneo hili ama region yetu kwamba sisi ndio tunaongoza kidijitali, Wakenya wanafaa kupatiwa matokeo ya matangazo ya urais baada ya masaa 2, ikizidi masaa 5, ili tuweze kuwa tunaweza kuhakikisha kwamba kupiga kura kwa Wakenya pia kunadumisha amani, kwa sababu hiyo msongamano ya kungoja ndio inafanya kuwe na tashwishi na kuwe na maneno ambayo yanaendelea kila wakati kura zinatangazwa. Maneja wa ũsakũani kauntinĩ ya Makueni, Morris Raria, ayenda ene nthĩ kwosa ĩvuso yĩĩ ya ũandĩkĩthya wa wanda wa akũni ma mbia ma kula kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ. We want our stakeholders to assist us in mobilizing of people to come out and register. So far, we have, for those 3 days, we have registered over 4,000 out of our target of 54,000, out of a target of 54,000. That is the target for the county. Those targets we have also given to the various constituencies. They have their targets. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.